Í ársriti Skógræktarfélags Íslands frá 1942 skrifar Hákon Bjarnason, skógræktarstjóri Grein, gróður landsins og mikilvægi þess að hlúa vel að honum. Margt, ef ekki flest, í þessari 8 áratuga gömlu grein á vel við enn þann dag í dag. Hún er því sígild. Landgræðsla og skógrækt hefur þó náð að ræta sig í íslensku samfélagi yfir árin og miðað við skoðanakannanir þá stendur þjóðarsálin heils hugar að baki slíku starfi. Það er því hálf undarlegt að við séum á vissan hátt enn að glíma við sömu ógnina við gróðurþekju landsins. Inntak greinarinnar er einfaldlega: göngum ekki á auðlindir landsins, byggjum þær frekar upp, hættum rányrkju og eflum landbúnað með ráð og dáð. Ég heiti Hlynur Gauti, hér þessa götu bjó Hákon Bjarnason svona daga. Þess vegna skulum við hefja uppvesturinn hér. En ég mun færa hana lítilega í nútímalegri stíl. Orðanotkun er nú örlítið nútímalegri, ef maður orða það þannig. Upphaflegu greinina má finna á heimasíðu Skógræktarfélags Íslands. Inngangur. Enginn veit með neinni vissu hversu mikill hluti Íslands er vaxinn nytjagróðri. Allar hugmyndir sem menn hafa gert sér eru byggðar á getgátum einum. Úr þessu verður ekki skorið til hlítar, fyrr en nákvæmt gróðukort hefur verið gert af öllu landinu. Enginn veit heldur hve mikið af landi hefur áður borið nytjagróður og enn síður vita menn hve þroskamikill sá gróður hefur verið. Allir vita að landkostir hafa áður verið miklu meiri en nú. Þeir hafa gengið mjög til þurrðar síðan land byggðist. Þótt við vitum að orsakir gróðureyðingar á landi hér geti ekki verið nema 3, veðrátta, rányrkja og eldsumbrot, höfum við ekki nema óljóst hugboð hver af þessum 3 þáttum hafi verið drýgstur við eyðingu gróðurs og jarðvegs. Verst er þó, hvað snertir þekkingu okkar af gróðri landsins, að við höfum ekki minnstu hugmynd hvor landið er enn að eyðast af gróðri og blása upp. Enginn vafi leikur á því að það hlýtur að skipta miklu máli fyrir framtíð þjóðarinnar að kunna skil á þessum 3 atriðum sem hér hafa verið talin upp. Svo framarlega sem landbúnaður á að vera einn af aðal atvinnuvegum okkar. Framtíð og vöxtur þjóðarinnar er algjörlega undir því komin að landgæði gangi ekki meira til þurrðar en orðið er, en vaxi hins vegar og aukist tímar líða. Það þætti háðlegt mjög ef kaupmaður vissi ekki svo vel viðskipti sín að hann gæti ekki sagt hvort hann hagnaðist eða tapaði á þeim. Það er álíka háðlegt fyrir okkur að hafa ekki hugmynd hvort við drögum fram lífið á rányrkju og eyðum landkostum eða við séum komin svo langt í ræktunarmálum að landið sé nú loks að gróa upp að nýju. Gróður landsins og jarðvegur þess eru langþýðingamestu verðmætin sem okkur hafa hlotnast. Öll önnur náttúrugæði í og á landinu eru ekki nema örlítið brot af þessum verðmætum. Þekking vor á gildum þessara verðmæta, gróðri og jarðvegi, er raunalega lítil, en kunnátta vor á meðferð þeirra er enn minni. Enski heimspekingurinn Francis Bacon sagði endur fyrir löngu að menn gætu ekki haft full not af gæðum náttúrunnar nema með því að hlýða lögmálum hennar. Með rannsóknum verðum við að afla okkar vitneskju á hvern hátt megi búa þannig í landinu að afköst af vinnu okkar verði sem mest, jafnframt því að auka landgæði. Verðgildi peninga minnkar og þeir hætta að gefa vexti. En hver gróðurlaus melur sem græddur er að nýju og hver mói sem ræktaður verða verðmæti, gefa af sér ávöxtum alla framtíð, svo framarlega sem ekki gengið of nærri gróðrinum. Í grein þeirri sem hér fer á eftir
verður reynt að rekja nokkur þau atriði sem getið er hér að framan. Ekki verður þó unnt að kryfja þau til mergjar því enn vantar rannsóknir. Ályktanir þær sem dregnar verða munu þó geta getið bendingu í hvaða átt niðurstöðunar hnígi að lokum þegar nægrar þekkingar hefur verið aflað til þess að gera máli þessu full skil. Stærð gróðurlendisins. Búið er að gera uppdrátt af Íslandi. Það markar fyrir hæðalínum í 100 metrum, 200 metrum, 400 metrum og 800 metrum. Uppdrátturinn er aðgengilegur í mælikvarðanum 1/500.000. Gerðar voru flatar mælingar á þessum uppdrætti til þess að fá betri hugmynd hæðarhlutföll landsins. Það voru mældir hve margir ferkílómetra lands væru á milli hæðalínanna. Stærð landsins reyndist 103.500 ferkílómetrar og skiptist þannig í hæðabeltin. Milli strandlínu og 100 metra hæðar eru 17.000 ferkílómetrar. Milli 100 og 200 metra hæðalínu eru 9.500 ferkílómetrar. Milli 200 og 400 metra hæðalínu eru 17.000 ferkílómetrar. Milli 400 og 800 línunar eru 38.500 ferkílómetrar. Og svo ofan við 800 metra hæðalínu eru 21.500 ferkílómetrar. Á landi því, sem er ofan við 800 metra hæð yfir sjó, er engin nytjagróður, enda er helmingur þess lands hulinn jökli. Á því svæði sem er ofan við 400 metra, en neðan við 800 metra, er furðu lítill gróður. Ofan við 400 metra hæð er aðeins afréttarlönd að ræða, en þau eru nytjuð á 2 til 3 mánaða tíma á ári hverju. Afréttarlöndin eru langt frá því eins víðlend og nytjadrú og halda mætti að órannsökuðu máli. Graslendið á hálendinu fylgir venjulega ám og vatnsdraugum, en oft er komið langt inn í land áður en árdalirnir koma upp yfir 400 metra. Að öllu samanlögðu mun gróður sá sem vex ofan við 400 metra hæð ekki hafa verulega þýðingu fyrir búskap þjóðarinnar í heild. Sú beit sem fæst á sumrum ofan við þessi mörk hefur talsverða þýðingu í einstökum byggðarlögum og þá einkum af því að það léttir mjög mikið á örtröðinni á landi því er neðar liggur. Milli 200 og 400 metra hæðar eru aðalega beitalund. Ræktun er lítil ofan við 200 metra hæð. Enda er ekki nema örfáir bæir sem liggja hærra. Allir eða langflestir þessara bæja eru á norður- og norðausturlandi. Víðs vegar land liggja þó gömul eyðibýli, enda náði byggðin áður fyrr bæði hærra og lengra inn til fjalla. Orsök þess að þessi býli hafa lagst niður er oftast hinn sama. Það er að landið hefur blásið upp og gróður eyðst. Enda munu landskemmdir og gróðureyðing hafa verið einna stórfelldast á þeim 17.000 ferkílómetra sem eru á milli 200 og 400 metra hæðar. Hve mikið af landi þessu hafi áður borið gróður er vandsvarað, en hitt er víst að væri nú lagt saman allt gróðurlendi sem er ofan við 200 metra hæð, þá yrði ekki nema tæpur þriðjungur þess 17.000 ferkílómetrar þakin nytjagróðri. Milli 100 og 200 metra hæðar er ekki nema 9.500 ferkílómetrar. Sennilega hefur land þetta allt verið gróið áður fyrr, þar sem nokkur skilyrði voru fyrir gróður að dafna. Á þessu svæði hafa landspell af völdum uppblásstrar og gróðureyðing verið minni, heldur en ofan við 200 metra hæð. En samt sem áður væri mjög óvarlegt að telja meira en helming lands þess bera samfelldan gróður.
Neðan við 100 metra hæð eru 17.000 ferkílómetrar af öllu flatamáli landsins. Á þessu svæði búa nær allir landsmenn og af þessu svæði eru langmestu gróðurnytjarnar. Mikið er af gróðurlausu landi milli sjávar og 100 metra hæðar, en sumt af því er óræktanlegt með öllu. Hinir miklu sandar sunnanlands liggja svo undir ágangi vatns og jökulhlaupa. Þessir sandar verða því að teljast ónýtingarhæfir. Skeiðarársandur er þeirra stærstur. Í öllu því flæmi er einungis hægt að beita 100 kindum sumarlangt og er beitin ekki betri en það að ærnar koma með rýra dilka að hausti. Að öllu samanlögðu er flatamál stóru sandana og annarra smærri við árósa, sem einnig liggja undir ágangi vatns og eru ógrónir, 4.000 ferkílómetrar. Það má því hæglega draga það land frá hinu undirlendinu, undir 100 metra línunni, og skilgreina sem netjalaust land. Af þessum 17.000 ferkílómetrum eru því 13.000 ferkílómetrar eftir, en samt sem áður fer því fjarri því að þessir 13.000 ferkílómetrar sem eftir eru megi teljast vaxnir samfelldum gróðri. Það er erfitt að geta sér til hve mikill hluti þessa lands er gróinn án þess að styðjast við gróðurkort. Virði menn hinar einstöku sveitir fyrir sér má sjá ótrúlega mikið lönd sem annarkvort eru afblásin og bera lítinn sem engan eða mjög strjálan gróður. Í sumum hérðum er helmingur lands eyddur gróðri. Á nokkrum stöðum er eyðingin langtum meiri, eins og til dæmis á Rangárvöllum og í Landsveit. Mjög víða eru líka mikil og lítil gróin hraun, svo sem Eldhraunið í Skaftafellssýslu, hraunin á Reykjanesi, Grábrókarhraun í Borgarfirði, hraunin vestur í Hnappadal og hraunin í utanverðum Aðaldal. Þar sem hraunanna gætir minna er víða mikil og grýtt holt og berir kleppar ásar eins og í nágrenni Reykjavíkur, í Borgarfirði, norður á Skaga og Sléttu og austur á Héraði. Væri nú gróður sá sem er í hraunum þessum og klapparholtum og ásum orðin að samfelldri gróðurbreiðu, myndi hún ekki þekja nema lítinn hluta þess lands sem gróðurinn nú er dreifður yfir. Það má heldur ekki gleyma því hve hlíðar margra dala eru eyddar og blásnar og eru ytri hluti Fnjóskadals glöggt dæmi þess. Þar er meir en helmingur lands blásinn og ber. Að endingu verður að draga frá stöðuvötn og fallvötn þegar reiknað er út flatamál gróðurlendisins og þegar öll kurl koma til grafar er mjög hæpið að telja meir en helming þess lands sem liggur undir 100 metra hæð vaxinn samfelldum gróðri. Áður var búið að draga sandana frá og getur því flatamál gróins lands undir 100 metra hæð vart talið meira en 6.500 ferkílómetrar. Samkvæmt þessum áætlunum á allt gróið land undir 400 metra hæð að nema 17.000 ferkílómetrum. Þetta er minna en menn hafa giskað á hingað til og sennilega er það langtum minna en menn gera sér almennt í huga lund. Samt sem áður hefur svo varlega verið farið í sakirnar að þegar þessi áætlun var gerð er sennilegt að þegar nákvæmt gróðurkort verður gert af öllu landinu mun þessi áætlun gróðurþekju fremur verða of há en of lág. Nú er myndtexti af sandgræðslugirðingunni í Sauðlauksdal. Þar segir: Girðingin var sett upp árið 1929. Gróðurinn innan girðingarinnar hefur vaxið upp af sjálfsdáðum, jafn skjótt og beit var aflétt. Við Sauðlauksdal fýkur hvítur skeljasandur á land upp og eyðir
gróðri. Gróðurinn fyrr á öldum. Enginn mun draga í efa að gróðurlendi Íslands hefur verið langtum víðlendara en nú en þegar land var numið. Áður en húsdýr voru flutt hingað voru engar grasætur hér á landi. Allur gróður hefur þá getað náð eðlilegum þroska, svo fremi sem veðráttan leyfði. Eðlileg afleiðing þess sú að hér hefur allt land verið gróið upp undir 400 metra hæð, nema þar sem fallvötn og umbrot náttúrunnar eyddu landi að staðaldri. Í landi yfir 400 metrum hefur gróður og verið meiri, en hve miklu meiri verður aldrei sagt. Öllum gróðri hér á landi eru sköpuð kröpp kjör af hálfu veðurfarsins. Gróður sá sem vex upp við erfið veðurskilyrði hlýtur að hafa minna mótstöðuafl gegn hvers konar áverkum heldur en sá gróður sem býr við betri skilyrði. Framan af öldum var langtum þéttbýlað hér en síðar varð. Þá stunduðu menn og meiri kveikfjárrækt heldur en síðar og hefur þetta án efa hrundið mikilli landeyðingu af stað strax á fyrstu öldum eftir að land byggðist. Mest allur jarðvegur kominn til af fokjarðarmyndun, en þessáttar jarðvegi langtum hættara við eyðingu af völdum vinda og vatns en nokkur annar jarðvegur. Undir eins og gróður eyddist ekki að furða hve fljótt hafi kveðið mikið að landskemmdum. Eyðing gróðursins á landi að líkindum enn óskaplegri en nokkur getur gert sér í hugarlund og gróður sá sem við nú þekkjum langtum nytja minni og kosta rýrari heldur hinn upphaflegi gróður landsins og frjósemi landsins hlýtur að hafa verið eins og svipur hjá sjón. Enginn núlifandi maður myndi þekkja landið ef það gæti klæðst hinum forna skrúði sínum aftur. En það hægt að fá ofurlítið hugboð hinn miklu stakkaskipti sem landið hefur tekið með því að skoða hinn fáu skólendi sem notið hafa friðunar fáa áratugi. Með því að bera saman frjóseminni og gróskuna innan friðunar girðingana við örtröðuna utan þeirra má alveg furða sig á því hve gróðurinn getur tekið miklum stakkaskiptum undir eins og honum hlíft við beit. Það þarf ekki skólendi til þess að sjá hve gróðurinn kyngi magnaður þegar honum hlíft við beit. Allar sandgræðslu girðingarnar bera þess augljós merki. Hvert sem litið breiðist niðgræðingur svo óðfluga út blásna og bera jörð að undrun sætir. Orsakir landskemmda. Orsakir gróðureyðingar hér á landi get ekki verið nema með þrennu móti. Í fyrsta lagi getur veðráttan valdið gróðureyðingu, sérstaklega ef veðurfar breytist til hins verra. Í öðru lagi getur of mikil beit og hvers konar rányrkja eytt gróðri. Í þriðja lagi geta hamfarir náttúrunnar eyðilagt gróður á ýmsum slóðum með eldgosum og afleiðingum þeirra, svo sem öskufalli, hraunflóðum og jökulhlaupum. Hinar þrjár orsakir gróðureyðingar geta ýmist unnið saman eða sjálfstætt. Þegar þær vinna saman getur verið erfitt að greina hver þeirra hefur minnst áhrif á eyðinguna og það verður erfiðara sökum þess að áhrif veðráttunar margþætt. Þau geta unnið í öfuga átt við hinn eiginlegu eyðingaöfl, svo sem ef veðráttan batnar frá því sem hún var áður. Nú skal reynt að lýsa nokkuð áhrifum hvers hinna eyðandi afla fyrir sig, en þess ekki að vænta að sú lýsing verði fullnægjandi, þar sem hér ekki til neinar rannsóknir við að styðjast, en með því að draga fram það sem við vitum af reynslu og hitt sem ráða má af líkum, getur verið að hugmyndir okkar skýrist hvað lítur að þessum þremur þáttum. Veðráttan. Veðráttan hefur margs konar áhrif á gróðurinn. Áhrif hennar
er bæði bein og óbein. Sumarhitinn ræður mestu þroska gróðurs, svo framalega sem úrkoma er hæfileg. Miklir vindar, og þá einkum þurrir vindar, hefta þroska hans, en logn og skjól er gróðrinum í vil. Áhrif veðráttunar á jarðveginn hafa óbein áhrif á allan gróður, sem eru engu minni en hin beinu áhrif. Frjósemi jarðvegarins er að mjög miklu leyti undir sumarhita komin, en þurrir vindar valda upplestri og gróðureyðingu. Þannig geta hin einstöku áhrif veðráttunar haft tvöfalt afl undir sömu kringumstæðum. Allur gróður er mjög næmur fyrir hvers konar hitabrigðum. Hver plöntutegund hefur sinn kjörhita, en það er sá hiti sem hún dafnar best við yfir vaxtartímann. Tegundirnar þola ákveðin frávik frá kjörhita að einhverju vissu marki fyrir ofan og neðan kjörhitan. Eitt ljósasta dæmi þess hver plöntur eru næmar fyrir lækkandi hita er tómatplantan. Hún getur þolað allt ofan í 5 stiga hita, en ef hitinn fer niður úr því marki í stutta stund er henni bráður bani búinn. Í raun og veru er þetta svipað farið með allan gróður. Hver plöntutegund þarf eitthvað visst hita lágmark vaxtartímann til þess að geta þroskað fræ. Þótt hitinn fari ekki nema brot úr stigi niður úr lágmarkinu, er það nóg til þess að fræ ná ekki að þroskast. Fræþroskinn er hins vegar vegafyrsta skilyrði til þess að gróðurtegundirnar geti breiðst út, og sé meðalhiti vaxtartímans ekki nógu hár visst árabil til þess að einhverjar tegundir ná ekki að þroska fræ, hljóta þær að deyja út að lokum. Auðveldast er að gera sér grein fyrir þessu með því að hugsa sér að við göngum frá sjávarmáli upp gróna aflíðandi hlíð. Stöldrum við og skoðum gróðurinn nákvæmlega í hvert sinn er við höfum farið 100 metra upp á við. Þegar við erum komin nokkuð upp í hlíðarnar er eftirtektarvert hver gróður allur verður minni vaxtar. Og við erum ekki komin í 100 metra hæð þegar ýmsar tegundir hafa alveg helst úr lestinni. Gróðurfarið í 100 metra hæð er all frábrugðið því sem það var við sjávarmál, en þó tekur það meiri breytingum við förum næstu 100 metrana. Þá er fjöldi plantna horfinn og fáeinar nýjar tegundir hafa komið í skarðið. Það eru hálendisjurtir sem þykir hitinn og mikill niðri hlíðarnar. Í 300 metra hæð eru flestar blómjurtir horfnar og runna og kjargróður orðinn kreklóttur og lítils vaxtar. Í 400 metra hæð er ekki nema sárafáar tegundir sem hafa fylgt okkur alla leiðina. En þegar við hugleiðum að meðalhitinn lækkar ekki nema rúmlega hálft stig eða 0,6 gráður hverja 100 metra upp kemur, hlýtur okkur að furða á því hve mikil áhrif smávegis hitabreytingar hafa á gróðurfarið. Margir hafa freistast til að halda að veðurfar hafi verið langt betra hér á landi en á fyrstu öldum eftir að land byggðist, heldur en síðar varð án þess að nokkur rök væru fyrir því. Það er alls ekki óhugsandi að svo hafi verið, en líklegast er þó að breytingar á meðalhita sumars hafi ekki verið miklar frá þeim tíma og fram til þessa. Að vísu hafa miklir harðinda kaflar dunið yfir landið og stundum hafa þeir staðið í nokkur ár samfleytt. En ef tekið væri meðaltal hitans nægilega langt árabil, getur varla verið mjög miklar breytingar að ræða. Við sáum þá gönguvori upp fjallið að smávægilegar hitabreytingar hæfilega langan tíma hlyti hafa svo alvarlegar afleiðingar fyrir allan gróður að það myndi breyta lifnaðarháttum okkar algerlega. Hefði nú meðalhiti vaxtartímans verið 1 stigi lægra langt árabil fyrr á öldum, myndi gróður landsins hafa færst í svipað horf og nú er í 200 metra hæð og þar yfir. Þá hefði sannarlega orðið svo harðbýlt hér á landi að vafasamt er að þjóðin hefði lifað það af. Erfiðleikar þeir sem steðjað hafa þjóðinni á umliðnum öldum sakir herðaris hafa eflaust verið langt þungbærari af því að menn voru illa undir það búnir. Það er að segja að mæta löngum innustöðum fénaðar. Hefðu menn þá haft meiri tækni til þess að afla sér heyja,
myndu horfellir og mannfækkun oft hafa verið minni en varð. Samt sem áður má ekki gleyma því að lítilsháttara lækkun á hita vaxtartímann nokkurra ára skeið getur lamað mótstöðuafl gróðursins gegn öðrum eyðandi öflum. En fyrr en veðurfar fyrri alda verður rannsakað til hlítar, verður erfitt að kenna veðurfarinu og hugsanlegum breytingum af því eyðingu gróðrar. Það alls ekki erfitt verk að fá allgóða hugmynd veðurfar fyrri alda með því að rannsaka frjó plantna í mýrum og í raun og veru það mjög mikilsvert að slíkt verði gert sem fyrst, því að það nauðsynlegur þáttur í rannsóknum á orsökum landskemmda. Rányrkja. Þáttur ofbeitarinnar á eyðingu landgæða svo umfangsmikill að mjög erfitt að gera honum viðunandi skil í stuttum kafla. Það kannski seilst helst til langt að skýra frá því í upphafi kaflans að orsökin til þess hve löndin umhverfis Miðjarðarhafið eru ófrjó og lítt gróin á eingöngu rót sína rekja til hinnar miklu rányrkju sem þar var, þegar Rómaveldi stóð í sem mestum blóma. Á miðöldum var Noregur aðal timburland Evrópu, en rányrkja einmitt ástæða þess hve vesturströnd Noregs ber og blásin. Noregsstrendur og strandlengja Noregs hefur ekki enn borið sitt barr, þrátt fyrir mun betri veðurskilyrði en á Íslandi. Það því ekki að undra að gróður á eyju út á Ballarhafi ná ekki fyrir styrk eftir aldalanga rányrkju, á eyju sem kennd við ís. Eyðing birkiskóganna hér á landi fyrst og fremst og nær eingöngu beitinu að kenna. Reynslan hefur sýnt að það hægt að höggva birkiskóga alveg upp á nokkur ára fresti án þess að nokkur hætta sig á að þeir deyi út. Ræturnar fá þá stundar frið til þess að skjóta nýjum teinungum. Í eyjum og hólmum, í ám og vötnum vex oft á tíðum skógur eða kjarr. Allstaðar þar sem hægt hefur verið að komast að gróðri þessum hefur kjarrið verið gjörfellt oft og mörgum sinnum á liðnum öldum, en það hefur jafnan vaxið upp aftur. Þjóðsagan Öxarhólma í Sogi lýsir því vel hve mikla þörf menn hafa haft fyrir að afla sér viðar og hvað menn hafa lagt mikið á sig til þess að ná í hann. Í Þjórsá eru margir hólmar og eyjar. Menn komast út í flesta hólmana án þess að hætta lífi og limum, en það erfitt eða illómögulegt að koma fé út í sumar þeirra. Það getur ekki verið nein tilviljun að allir hólmar sem hægt að flytja fé út í eru gjöreyddir að skógi og kjarri. Hinir eru undantekningarlaust vaxnir þéttu kjarri. Það heldur engin tilviljun að árgljúfur og klettaskorur hvarvetna land allt eru mjög oft kjarri vaxnar. Birkið varð að víkja fyrir búfé landsmanna. Besta vernd hinnar íslensku moldar hefur vikið. Ekkert ver moldina fyrir upplæstri. Þegar skógurinn og kjarrið hvarf, opnuðust allar gáttir fyrir upplæstri og landskemmdum. Þegar birkiræturnar fúnuðu og dóu í sverðinum, þjappaðist moldin saman og frjósemi jarðvegarins stórminnkaði. Jurtagróði fór öllum aftur og hann þoldi langt minni beit en áður, án þess þó að eyðast og tortímast. Þegar uppblástur kominn á stað, ýfir sauðartönnin sárin í gróðurfeldinum, því hún kroppar mest umhverfis sárin, þar sem helst nokkur von nýgræðings. Traðkið í rofabörðunum sem fénaðurinn safnast undir þegar eitthvað að veðri eða hitar of miklir, flýtir fyrir upplæstrinum. Það eins og allt hafi lagst á eina sveif til þess að tortíma gróðri, undir eins og skógana misti við. Örtröðin á landinu virðist mest hafa farið eftir því hvernig snjóalögunum háttað á vetrum. Þar sem snjór liggur lengi landið jafn grónast og það minnstur uppblástur. Það engin tilviljun að Axarfjörður, ein norðarlegasta sveit landsins, enn viði vaxin milli fjalls og fjöru. Það heldur engin tilviljun sem ræður því að margir dalbotnar austanlands og vestan eru enn grónir kjarri og skógi. Þar sem snjólétt
eru skemmdir af völdum uppblástrar langtum meiri en annar staðar. Þetta hefur þó verið mörgum dulið, enda hefur tilviljunin hagað því þannig að uppblástrarins gætir einna mest í mörgum móbergshéruðum landsins. Hefur það valdið því að margir hafa talið að móbergsjarðvegi væri langtum hættara við uppblástri en öðrum. Þetta er ekki rétt ályktun. Þar sem mestur uppblástur er í móbergshéruðum eða gosbeltum hefur frá aldaöðli verið þéttbýli og víðast hvar er þar mjög snjólétt. Landið er flatlent og skjóllaust en vindar af landi alla jafna þurrir. Munu allar þessar orsakir, snjóleysi, þéttbýli, flatlendi, skjólleysi og þurrir norðaustan vindar langtum fremur orsök uppblástrar heldur en það að myndun jarðvegar af móbergi sé að kenna. Enda eru einhverjar hinnar góðsögulegustu sveitir á Norðurlandi, Axarfjörðurinn og Kelduhverfið á miðju móbergssvæðinu. Það er að vísu ekki hægt að neita því að ýmis líkindi eru fyrir því að móbergsjarðvegi sé hættara en öðrum við uppblæstri, en ástæðulaust er að telja það aðal orsök landskemmda. Það hefur verið þjóðarvani hér að kenna óblíðu veðráttunni og hamförum náttúrunnar ótal margt sem aflaga hefur farið hér á landi. Áður fyrr, þegar menn fóru í skóg, var vaninn að höggva mest þar sem skógur stóð á moldarrofum og hirða hvert sprek og hverja tá af þeim einföldu ástæðu að það myndi eyðast hvort sem væri. Þegar ferðirnar til Ameríku stóðu sem hæst var þar heróp sumra að Ísland væri að blása upp og við því mætti ekki sporna. Þegar skógurinn á Hálsi í Fnjóskadal var ruddur fyrir tæpur 2 öldum var alkunna að þetta hefði verið nauðsynlegt að því að skógurinn væri að eyðast og skemmast af sjálfu sér. Mönnum hefur sést yfir að búpeningur ætti nokkra sök á landskemmdum. Við vitum í raun og veru ekki neitt tölur búpenings á landinu fyrr en 1700 þegar Árni Magnússon og Páll Vídalín tóku saman jarðarbókina. Frá þeim tíma hefur búpeningur verið talinn öðru hverju fram að 1800. Eftir það hefur hann verið talinn flest árin. Framtölin eru samt öll þeim annmörkum bundin að tala gripa og fénaðar er of lág og getur það eflaust munað miklu frá því sem rétt reyndist. Sem dæmi framtal má nefna árið 1903. Þá var framtalið sauðfé 500.000 en samkvæmt böðunar skýrslum voru hér 650.000 fjár. Til fróðleiks er hér tekið upp framtal nokkurra ára undanfarnar 2 aldir. Árabilið er frá 1700 til 1925. Nú víkjum við frá upplestrinum og ætla að reyna að útskýra tölunar. Til þess hef ég fengið til aðstofar Excel töflureikni og setti tölunar upp í súlurit. Með því að horfa í súlurnar sé ég helst fernt sem að veikur athygli. Sauðfé er allsráðandi allar aldirnar. Á talningunni frá 1784 er mikill samdráttur í framtali, sennilega sökum móðuharðindana. Hlutfallslega er mun meira nauðgripið framan af völdum og það síðasta sem ég las út er að hlutfall hrossaræktar eykst jafnt og þétt. En nú víkjum við aftur upplestrinum það sem frá var horfið. Tölur þessar eru teknar úr Lýsingu Íslands eftir Þorvald Thoroddsen. Af þeim sést að eign búpenings breytist allmikið og þá einkum sauðfjáreignin. Sauðfjársjúkdómar og hallari valda oft miklu sauðfjáreign frá ári til árs. Við móðuharðindin fækkaði hratt búpeningi, en undravert er hve honum fjölgaði ört af þeim loknum. Einnig er eftirtektarvert hve tala nauðgripa er há árið 1703 til 12, en hlutfallið á milli nauðgripa og sauðfénaðar er talið hafi verið allt annað fyrr á öldum heldur en síðar varð. Þorvaldur Thoroddsen nefnir að nauðgripir hafi verið 100.000 á Sturlungaöld og má það vel vera, en líklegt er að þá hafi sauðfé verið færra að tiltölu en síðar varð. Að vísu var prjónles
mikil markaðsvara framan af öldum og hefur það fremur aukið en minnkað sauðfjáreign manna. Á þjóðveldistímanum hefur tala landsbúa verið miklu meiri en síðar. Björn M. Olsen getur þess til að þá hafi búið hér 51 til 68.000 manns. Síðar hafi tala íbúa komist upp í 75 til 80.000 þegar flest var. Aðal atvinnuvegur manna var kvikfjárrækt fram undir 1300 og hefur því búpenningseign landsbúa verið mjög mikil framan af. Síðan fækkaði íbúum og búfé, enda var tala búpennings mjög háð árferði. Í góðærum óx bústofn manna langt umfram það sem hóflegt var, en í harðærum féll hann og oft svo mjög að afhlaust mannadauði af hór og sulti. Heyfengurum var ofta svo lítill að beitina varð að nota til hins ítrasta, en ef hún brást, varð sífellt voði fyrir dyrum. Óhætt er að fullyrða að í góðærum hafi búpeningi fjölgað svo frekast sem beitin leyfði og menn gátu við komið, en það þýðir að beitin hefur ávallt verið notuð til hins ítrasta eftir því sem ástæður leyfðu á hverjum tíma. Geta má nærri hvort slík beit hafi ekki flýtt fyrir landskemmdum. Í niðurlaginu verður nánar vikið að þessu, en hér mun rætt frekara áhöfn þá sem nú er hér á landi og hefur verið undanfarin ár. Heimildir þær sem hér eru lagðar til grundvallar eru búnaðarskýrslur Hagstofu Íslands. Því miður eru þær langt frá því að vera örugg og góð heimild, að því að framtal hefur löngum verið mjög lélegt. Þó eru skýrslur síðar ára mun áreiðanlegri en þær sem út komu fyrir einum áratug. Þó vantar nokkuð upp á að hægt sé að treysta þeim fullkomlega. Það er mjög slæmt, því annars gætu skýrslur þessar komið að miklum notum eins og síðar verður sýnt. Tafla sú sem hér fer á eftir sýnir heyfeng og búpenningseign landsmanna, samkvæmt búnaðarskýrslum árið 1930 til 1939. Ennfremur á hún að sýna fóðurþörf búpenningsins yfir vetramánuðina og allt árið. Heyaflinn, sem tekin úr skýrslu ársins á undan, af því að búpenningurinn er talinn á vorin, en hann hefur lifað á heyjum ársins áður. Fjöldi hrossa, nautgripa og sauðfjárnaðar er talinn í hundruðum. Aftan við dálkana búpenningseignina er áætluð fóðurþörf og mismunur heyfengs. Næst er áætlað hve mikið fóðurmagn búféð þurfti allt árið sér til viðhalds og vaxtar og loks hve mikið fóður fæst af ræktuðu landi. Áður en farið er að ræða töfluna er rétt að taka fram að hún er öllu fremur til þess gerð að benda á aðferðir sem nota megi til þess að fá úr því skorið hvort búpenningurinn sé almennt vel fóðraður, heldur en til þess að draga í víðtækar ályktanir. Samt sem áður verður ekki hjá því komist að draga megi einhverjar ályktanir af niðurstöðunum. Væri framtalið ábyggilegt í alla staði mætti draga að því víðtækar og áreiðanlegar ályktanir sem stæðust alla gagnrýni. Og þegar þekking manna á fóðurþörf búpenningsins er nægilega rannsökuð, má hafa líka aðferð og þá sem hér er beitt, hvort meðferð búpennings sé eins og best verði á kosið og ennfremur hvort land sé ránýrt þegar stærð gróðurlendis og beitarþól er þekkt. Við áætlanir fóðurþörf búpennings var svo gert ráð fyrir að allar skepnur fengi sómasamlegt fóður og var reynt að miða við það sem telja ætti meðalgjöf á öllu landinu. Raunar er erfitt að áætla slíkt þar sem innistöðu tími fénaðar er mjög misjafn, en reynt hefur verið að fara varlega í sækjarnar og áætla fóðurþörfuna frekur lága heldur en of háa. Pétur Gunnarsson tilraunastjóri, sem hefur með höndum rannsóknir á fóðri og fóðurun búpennings hér á landi, hefur verið með í ráðum áætlun fóðurþarfarinnar. Hverju hrossi voru áætlaðar 400 fóðureiningar að vetrargjöf, en 1200 fóðureiningar yfir árið. Nautgripum var skipt í 2 flokka, mjólkandi kýr og geldan penning. Mjólkandi kýr eru taldar 72% af nautgripatölunni og geldur penningur og naut 28%. Það er tekið eftir hlutfallinu milli kúa og annars nautpennings í búnaðarskýrslum árið 1937 til 1939.
Mjólkandi kúm eru ætlaðir 35 hestburðir af töðu gjafatíman eða 1750 fóðureiningar en fóðurþörfin allt árið er áætluð 2500 fóðureiningar. Þar af fara 1500 til viðhalds og 1000 til mjólkurframleiðslu. Það svarar til 2500 lítra mjólk með 4% af fitu. Öðrum nautpeningi er áætlaður 1500 fóðureiningar af vetrarþörf en 1900 til fóðurs allt árið. Sauðfé er skipt í 2 hópa á sama hátt á nautgripum, þannig að 72% eru taldar dilkær og 28% geldfé. Lembdum ám er áætlaðar 100 fóðureiningar að gjöf en geldfé 80. Fóðurþörfin á ári eru 230 fóðureiningar og er þá gert ráð fyrir að 50 fari til mjólkur en að geldfé þurfi 180 fóðureiningar. Áætlun þessa er helst að segja að geldneyti fá tiltölulega mest fóður en það er gert af ásettu ráði. Það er að hlutur kvigna að fyrsta kálfi sé ekki fyrir borð borinn. Við áætlun fóðurþörf húsdýranna allt árið er sumarbeið dilka alveg sleppt en hún er áreiðanlega allmikil. En þar sem ómögulegt er að meta hana með neinni vissu er henni alveg sleppt að öðru leyti en því er nær til móðurmjólkurinnar. Geitum er alveg sleppt við talningu búpenningsins, hins vegar verður farið nokkrum orðum þær síðar. Gefum okkur nú að skýrslunar séu réttar og að fóðurþörf sé nærri sanni. Samkvæmt meðaltali 10 ára er heyaflinn rúmar 90 milljónir fóðureyðingar, en fóðurþörfin vetrarlangt fyrir allan bústofnin er á sama tíma nærri 140 milljónir fóðureyðingar. Þótt hér sé sagt fóðurþörf vetrarlangt, á það aðeins við það hvað sómasamlegt væri að gefa húsdýrunum, því að bæði þurfa hross og fé meira fóður vetrarlangt en var áætlað. Ætlað er að jafna þann mismun með beit. Mismunurinn á því sem aflað hefur verið af heyjum og þess sem gefa hefði átt er 45 milljónir fóðureininga. Það er því ekki nema 2/3 hlutar þess fóðurs sem gefa á húsdýrum vetrarlangt sem aflað er með heyskap. Það er augljóst að ekki nema hluti þess er bættur með fóðumbæti. Enda þyrftu 36 milljónir kílógramma af síldamjöli til þess að jafna þennan mismun. En þegar framleiðsla síldamjöls hefur verið hvað mest á landi hér árið 1940 nam hún einmitt 36 milljónum kílóa. Ef við ætlum að fullnægja þörf húsdýranna á landi hér samkvæmt útreikningum hér að framan, þyrfti allan heyskap landsmanna og alla framleiðslu á síldamjöli eins og hún hefur mest orðið. Undanfarin ár munu bændur hafa keypt síldamjöl sem nú er orðið aðal fóðurbætirinn svo nemur 5 milljónum fóðureiningar. Þá eru eftir 40 milljónir af mismunum milli fóðurþarfar vetrarlangt og heyafla. Nú vitum við að hrossin eru oft látin nærast af litlu og þess vegna getum við sleppt þeim alveg í hugleiðingum okkar og dregið frá þessar 400 fóðureiningar sem ætlaðar voru hverju hrossi vetrarlangt. En tæp 50.000 hross éta ekki nema 19 milljónir fóðureiningar með 400 fóðureininga gjöf. Þá vantar rúmlega 20 milljónir eininga til þess að við getum fóðrað nautgripi og sauðfé eins og gert var ráð fyrir í upphafi. Ef við draugum auk þess frá allt það sem geldu sauðfé var ætlað til veturfóðurs en það eru tæpar 15 milljónir fóðureiningar, þá verða samt eftir rúmar 5 milljónir sem vantar upp á til að hægt sé að fóðra nautgripi og lemdar ær. Verður því enn að fækka lemdu ánum 10% og þá loks er fóðurbætir og heyafli handa því sem eftir er. Hitt er sett á guð og gaddinn. Því miður er ekki hægt að draga víðtækar ályktanir af þessu fyrrnefnda dæmi. Af því hve undirstaðan er ótraust. Bústofn landsmanna er öllu meiri en skýrslur herma. En hversu framtal heyafla er skal látið ósagt að sinni. Það er samt ekki hægt að skilja skýrslunar öðruvísi en að mikill hluti bústofns landsmanna hljóti að vera vanfóðraður og að treyst sé of á vetrarbeit, langt umfram það sem leyfilegt er. Það er alveg víst að hefði komið harður og gjafrekur vetur á árunum 1930 til 1939 myndi fjöldi hrossa og fjár hafa orðið hordauða. Það er hörmulegt að svo skulu vera, en þó er annað sem er ef til vill verra. Það er víst að bústofn landsmanna, að minnsta kosti síðustu 6 aldirnar,
hefur líkast til aldrei verið meiri. Það er ótvírætt að beitin hefur verið notuð til hins ytrasta og mun rányrkja hafi verið keyrð úr hófi fram. Hafi bústofninn á þjóðveldistímanum verið meiri hér á landi en nú, hafði hann samt langtum meira graslendi og hagarými heldur en nú er til. Þótt fé og öðrum gripum hafi verið sýnd meiri harka þá en nú, mun rányrkja aldrei hafi verið meiri á landinu en hinn síðari ár. Hvað er þá orðið okkar starf í 600 sömur? Höfum við gengið til góðs götuna fram eftir veg? Er ekki dæmalaust til þess að vita að þrátt fyrir allar framfarir og framkvæmdir á sviði ræktunar skulu rányrkja og örtröð hafa aukist stórlega. Það er ekki nema gott eitt að segja aukna ræktun og hún mætti sannarlega vera meiri en hún er. En það er hörmulegt til þess að vita að ræktun hefur haft þann agnúa í för með sér að rányrkjan á óræktuðu landi vex samfara aukinni ræktun. Það er öfugstreymi sem kippa verður í lag hið bráðasta. Það getur ekki verið hagur neins að bústofn aukist svo og örtröð á beitarlöndum verður svo mikil að arður búpeningsins minnki. En þetta á sér stað í flestum sveitum landsins. Allstaðar heyrast kvartanir landþröng. Sumstaðar spillir hrossabeit högum svo mjög að sauðféð á sama landi rýrnar. Annars staðar er sauðféð svo margt að dilkar ná ekki eðlilegum þroska. Páll Sófóníasson hefur birt skýrslur í Frey þunga sláturfjár á öllum sláturstöðum landsins. Skýrslur þessar eru hinar merkustu upplýsingar fjárrækt landsmanna. Mismunur að þunga dilka á hinum ýmsu stöðum er svo mikill að furðu sætir. Á Suður- og Suðausturlandi eru dilkar allt upp í 6 kílóum léttari að því kjötþungasnertir heldur en á Norðvestur- og Norðurlandi. Ástæður til þess mikla munar geta verið margar, en aðalástæðan hlýtur samt að vera vanfóðrun og of mikil beit á vetrum samfara landþrengslum og of miklum ásetningi í haga á sumrum. Það munar sannarlega minna af 6 kílóa mismun á fallþunga dilka að haustlagi. Svo bætist hér við flokkun kjötsins þannig að verðmunur er langtum meiri en þunga mismununum einum nemur. Og þegar þess er gætt, er mismunur þessi meðaltal. Hverju myndi þá ekki muna á þunga og gæðum dilka hjá góðum fjárbændum í Dölum og vestur á fjörðum og lélegum fjárhurðum á Suðausturlandi? Skýrslur Páls Sófóníassonar bera það með sér að landþrengsli hljóti að vera víða land. Í 54. árgangi búnaðarritsins er prýðileg grein eftir Halldór Pálsson í Nesi, þar sem hann leitast við að gera grein fyrir því hvernig ærnar borgi fóðrið sitt. Hann kemst að þeirri niðurstöðu að of mikill ásetningur í haga á síðari árum hafi dregið til stórra muna úr gagni fénaðarins. Hann segir á einum stað orðrétt: Á afurðaskýrslunni sést það greinilega að ærnar eru nú á seinni árum mikið tekjuríkari en þær voru fyrir 1930. Hver er ástæðan? Sennilega eru þær margar. Ein er líklega sú að féð var hér fleira á þeim árum sem lömbin voru rýrust. Þá var hér töluvert af fóðurfé 40 kindur. Það mun hafa meiri áhrif á vænleika fjársins en margur hyggur, hvort margt eða fátt fé er í sömu högum, sérstaklega í gróandanum, einkum þegar landið er lítið eins og hér á sér stað. Þetta er reynsla athuguls bónda, en skyldi ekki fleiri hafa rekið sig á þetta sama. Skeiðamenn fengu að minnstakosti miklu vænna fé af afriti sínum heldur en flóamenn, sem urðu að hætta að reka fé sitt á fjall fyrir fáum árum. Girðing var sett yfir Reykjanesið árið 1935. Fé Reyknesingja var þá bægt frá að rása norður yfir, en við það tók gróðurinn miklum stakkaskiptum að fénaður þeirra sem norðangirðingar búa þyngdist og batnaði til stórra muna. Það yrði of langt mál að telja upp fleiri dæmi landþrengsla en þau skipta hundruðum. Heldur verður nú vikið fáeinum orðum að afleiðingum þeirra. Því miður vitum við allt of lítið beitarþol óræktaðs lands. Það er eðlilega mjög misjafnt og fer eftir gróðurlendi og ýmsu öðru. Í raun og veru væri mikil nauðsyn á
að það væri rannsakað sem víðast, því að það jafn víst að 2 og 2 eru 4 og of mikil beit vísasti vegurinn til þess að eyða gróðri og ryðja uppblæstrinum rás, jafnframt því sem of mikil beit orsök þess að afblásin lönd get ekki gróið að nýju. Það eftirtektarvert að allt fram á hinn síðari ár hafa menn venjulega talið orsakir gróðureyningar ýmsar aðrar en beitina sjálfa. Þorvaldur Thoroddsen segir til dæmis á þessa leið í lýsingu Íslands. Gróðurinn á beitarlöndum Íslands hefur víða orðið fyrir skemmdum, bæði af völdum manna og náttúrunnar, eldgos, jökulár og roksandur hefur sumstaðar spillt miklum hagalundum, en eyðing skóganna hefur þó víða valdið meiri skemmdum og sumstaðar hefur melrif, lyngrif og víðrif spillt högum og jafnvel eyðilagt margar jarðir. Það dálítið einkennilegt að jafn glöggur maður og Þorvaldur Thoroddsen skuli ekki minnast á örtröð í þessu sambandi. Hann nefnir að vísu dæmi slíkt á öðrum stöðum í ritum sínum, en skýringin ef til vill sú að á þeim árum sem hann ferðaðist var bústofninn langtum minni en nú og landrengslin því minni. Í nokkrum ríkjum Bandaríkjanna, Kansas, Nebraska og fleiri, hafa stór landflæmi eyðst af ofbeit. Þar var sumstaðar talið að hæfilegt hefði verið að hver kýr hefði 16 hektara beitilands, en kúnum fjölgaði svo að lokum að hver kýr varð að láta sér nægja 4 hektara lands og afleiðingin var ógurlegur skepnufellur veturinn 1886, en óhemju landflæmi voru nöguð ofan í rót og feikilegur uppblástur hófst. Úr því að ætla verður kúnum 16 hektara lands víða í Bandaríkjunum mætti ætla að hér þyrfti ekki minna land. Í ferðabók sinni getur Þorvaldur Thoroddsen byggð sem reist var í Víðidal upp af lóni. Þar virðist gnægð gróðrar þegar menn settust þar að, en hann var allur upp urinn eftir 1 áratug, svo að menn urðu að flýja staðinn. Í árbók Ferðafélags Íslands segir Árni Óla svo frá búskap manna á Þeistareykjum. Seinasti ábúandi á Þeistareykjum var Sigurður afi Friðþjófs Pálssonar. Þegar Sigurður reisti þar bú, var þar mjög búsældarlegt og heyjaði hann ágætlega fyrsta sumarið. En það fór líkt hér og í Víðidal eystra að jörðin þoldi ekki búskapinn og gekk úr sér ár frá ári þangað til hún varð ekki byggileg og flýði Sigurður þaðan. Bæði þessi kot liggja svo hátt að menn myndu varla hyggja til búskapar þar nú. Víðidalur 450 metra og Þeistareykir 350 metra yfir sjó, en þessi dæmi sýna greinilega að beitarþol gróðrar í þessari hæð hlýtur að vera mjög lítið. Það aðeins stigsmunur en ekki eðlismunur á beitarþoli gróðrar í þessari hæð og annars gróðrar sem liggur nær sjávarmáli og líklegt að menn telji beitarþolið víða langt meira en það í raun og veru. Með því að bera saman gróður á löndum þeim sem notið hafa friðunar fárra ára skeið og hinna sem liggja undir sífelldum ágangi auðséð að hvar sem á landinu sá gróður langt kröftugri sem friðar nýtur. Þar sem fé leikur lausum hala gróðurinn jafnan þrótt minni, en búpenningur eyðir ekki gróðri aðeins á þann hátt að éta hann, heldur eyðileikur hann kannski alveg eins mikið fyrir með traðki. Traðk og spark þéttir jarðveginn svo hann verður ófrjór af því og loft og vatn fær ekki eðlilega rás hann og rætur hann ná ekki eðlilegum þroska. Þar sem mikil beit verður sörðurinn þurr og veikur fyrir og beitin ásamt blótum og þýðum á víxl hefur þær afleiðingar að sár koma á svörðinn. Íslenskur jarðvegur með þeim ósköpum að undir eins og moldin verður ber hætta á að uppblástur byrji. Jafnt skjótt og skriðan komin af stað verður hún ekki stöðuð fyrr en allur jarðvegur sorfinn af stórum svæðum. Því verður aldrei á móti mælt að landskemmdir fari ávallt í kjölfar mikilla beitar og að það fyrst og fremst beitin sem hinn upphaflega orsök gróðureyðingar og uppblástrar. Það líka beitin sem heldur uppblæstrinu við framar öllu öðru. Sönnun þess sú að allsstaðar þar sem lönd girt og beitir hætt
stöðvast uppblástur af sjálfu sér á fáum árum eða áratugum. Þetta er reynsla sem ekki verður hrakin, enda má sjá dæmi þess á öllum skógræktar- og sandgræðslugirðingum landsins. Í kaflanum stærð gróðurlendis var áætlað að flatarmál hins gróðurbera lands væri 17.000 ferkílómetrar. Ræktað land, skógræktar- og sandgræðslugirðingar eru tæpir 1000 ferkílómetrar samanlagt. Ef bústofninn nú skipt jafnt niður, koma 3 hross, rúmlega 2 nauðgripir og 42 kindur á hvern ferkílómetr gróins lands. Á rétthyrndu svæði sem 1000 metrar á kant á þessi fénaður að afla sér þess viðurværis sem hann þarf, að frádregnu því sem fæst af ræktuðu landi. Samkvæmt meðaltali síðustu 2 dálkana í töflunni hér á undan eiga 230 milljón fjár að fást af á 16.000 ferkílómetra lands, en það verða 14.000 fjár á ferkílómetr eða 140 fjár á hvern hektara óræktaðs lands. 140 fóðureiningar jafngilda 3,5 hestburðum af útteigi eða ef reiknað væri í síldamjöli ætti arður sá sem fæst af hverjum hektara lands að jafngilda 112 kílóum síldamjöls á ári. Þetta dæmi fremur sett upp til fróðleiks heldur en það megi taka bókstaflega. En væri það rétt, það hreint ekki lítið verðmæti sem dregið úr skauti moldarinnar hverju ári án þess að nokkuð kæmi í staðinn. Áður en lokið við þáttinum rányrkjuna verður að víkja örfáum orðum að geitum og geitahaldi. Sem betur fyrr eru geitur ekki margar hér á landi. Hinn síðustu ár eru framtaldar 2350 geitur að meðaltali. Geiturnar eru aðallega í Þingeyjarsýslum, en fáeinar eru við Kauptún og á einstökum bæjum hingað og þangað. Geitahald hvergi mikið nema þar sem kvistlendi og skólendi í nánd. Lýsir það betur en annað á hverju geiturnar eru látnar nærast. Þó sauðfé fari illa með kjarlendi, þá eru geiturnar margfalt verri. Aðal fæða þeirra lim og lauf birkis og víðis, ef þær ná til þess. Það því engin tilviljun að menn hafi selst til að hafa þær þar sem gnægð á skólendi eins og í Axarfirði og víðar. Þær eru harðgerðar og duglegar og bjarga sér á eigin spýtur og mjög léttar á fóðrum þar sem þær ná til lims. En þær eru svo mikill vargur í skólendi að hið eina rétt að vera að banna allt geitahald allstaðar í námunda við kjarlendi. Meðan svo eigi rányrkja í raun og veru friðlýst. Eldsumbrot. Eldsumbrot og afleiðingar þeirra, hvort heldur hraunflóð, öskufall eða jökulhlaup, geta eytt gróðrið að fullu á takmörkuðum svæðum. Einnig geta spillt gróðrið til muna land allt, líkt og Skaftárneldar gerðu, en slíkt hefur örsjaldan komið fyrir. Þó líklegt að menn hafi gefið eldsumbrotum of mikla sök á landskemmdum. Margar sveitir sem menn hafa orðið að yfirgefa stundarsakir vegna eldgosa hafa byggst aftur, jafn skjótt og gróðurinn náði sér. Nokkur héruð hafa eyðst með öllu af völdum jökulhlaupa, en önnur hafa skemmst til muna. Annars staðar hefur hraunflóð runnið yfir byggðir, en þetta hvoru tveggja veldur aðeins skemmdum á takmörkuðum svæðum, sem að vísu geta verið allstór eins og þegar litla hérað eyddist og eldhraunið í vestur Skaftafellssýslu rann. En öskufall, sem oft samfara gosum, hefur sennilega unnið meira tjón en hraunflóð og jökulhlaup. Askan berst með vindum víðsvegar og getur kæft gróður á stórum svæðum. Stundum hefur askan verið eitri blandin, sem bæði hefur drepið gróður og sýkt búpening. Að líkindum það einhvers konar flúorsambönd sem valda gatti í fé og gripum. En flúor efni sem skylt jóði og klóri. Aska veldur líka óbeinum spjöllum. Ef hún fellur þykkt yfir deglendi þá getur vistkerfi landsins breyst í þurrlendi og sem slíkt landinu mun hættra við uppblæstri en sem deglendi. Auðveldast að gera sig grein fyrir landskemmdum af völdum öskufalls með því að skoða dæmi af einhverri sveit sem orðið fyrir slíkum búsifjum. Eitt besta slíka dæmið sem völ á landsveitin í Rangárvallasýslu. Það eru til allgóðar upplýsingar landsveitina frá því jarðabókin
var saman tekin 1711. Á þeim tíma sem liðin síðan hefur Hekla gosið 2 sinnum, 4 sinnum hefur gosið í nánd við Heklu, Katla hefur gosið 5 sinnum og þótt landsveitin liggi ekki mjög nærri Kötlu hefur askastundum borist þar yfir og loks eru Skaftáreldanir sem einnig hafa gert nokkurn usla þar slóðir. Önnur gos eru vart teljandi í þessu sambandi en fá munu þau héruð vera sem legið hafa fremur undir skemmdum af öskufalli heldur en þessi sveit. Landsveitin liggur nokkuð hátt yfir sjó, víða milli 100 og 200 metra. Landið mjög jafn lent og fátt þar skjól af náttúrunnar hendi nema á litlum bletti undir Skarðsfjalli. Það liggur því opið fyrir norðaustan vindi hann hættulegasta uppblástrar áttin á þessum slóðum. Sveitin 250 ferkílómetrar af flatamáli, en að því landi ekki nema 110 ferkílómetrar grónir. Því miður vitum við ekki hve mikill hluti sveitarinnar var gróinn þegar jarðabókin var tekin saman. Uppblástur var þá víða farin að gera vart við sig, en samt hefur landið verið langt grónar þá en nú langt skeið. Bæði voru þó margar jarðir byggðar, sem nú í eyði og örfoka, og þess líka getið að menn hafi þótt slægjur á staði sem nú eru uppblásnir. Enn fremur hafa margir bæir verið fluttir til undan uppblæstri undanfarinna 200 ára. Þegar jarðabókin var tekin saman í landsveit voru liðin 18 ár frá einhverju mesta Heklugosi sögur fara af. Samt sem áður furðu lítið kvartað undan spellum þeim sem gosið hefur valdið. Þó ýmislegt annað talið upp sem gerir lítið úr jörðunum. Sé nú borin saman búskapur manna í landsveit árið 1711 og árið 1935 hann furðu líkur margt. Framteljendur 46 árið 1711 en 45 árið 1935. Árið 1711 þar 366 nauðgripir, 420 hross, 5400 sauðfjár, en að því sauðfé lömb 1327 að tölu, svo að sauðfjárstofninn rúm 3600. Í raun og veru mismunurinn á skepnufjölda þessi árin furðu lítill. Hrossafjöldinn hinn sami, nauðgripirnir næstum helmingi fleiri en árið 1711, en sauðfé 1400 færra. Telja má líklegt að framtalið 1711 hafi eitthvað verið ýkt. Meðferðin á fénaðinum árið 1711 hefur þó verið langt verri en nú því að jarðabókin skýrir svo frá að í allri landsveit sé ekki hægt að fóðra meira á heyjum en 197 kýr, 9 ungneyti, 92 lömb og 7 hross. Þess getið að á flestum jörðum verður að bjargast við útigang að mestu og sumstaðar lim notað til heystyrks. Mikið gert úr skemmdum af völdum uppblástrar og sandágangs á efri jörðum sveitarinnar. En á neðri bílum kvartað hagaþröng. Á einum bæ eru kýr og hross heft nætur vegna landþrengsla. Það því ekki að villast að þetta leyti hefur verið beitt í hagana sem frekast var hægt. Hinn síðari ár hefur fé bænda í landsveit verið fremur rýrt og því aðalega kennt hve afréttur gróðurlítill og hve landþröngt sé heima fyrir. Þótt gróna land sveitarinnar hafi verið þriðjungi minna fyrir 200 árum mun beitin hafi verið með öllu meiri þá en nú. Af því að heyaflinn var sama og engin nema sultafóður handa mjólkandi kúm. Að vísu ekki hægt að segja að áhöfn sú sem talin 1711 hafi verið meðal áhöfn allan þennan tíma. Því að minnstakosti 2 harðæris tímabil hafa dunið yfir sveitina, auk þess sem féð var skorið niður miðja síðustu öld og var nokkra stund að fjölga aftur. Harðæris kaflarnir gáfu uppblæstrinum byr undir báða vængi og spilltu stórum gróðri. Þessum má ekki gleyma þegar meta á orsakir landeyðingarinnar í landsveit, en hins ber að minnast að búpeningi fjölgaði jafn skjótt og harðindum voru garð gengin eins og minnst hefur verið á hér að framan. Það dylst engum að landsveitin nú full þröngt setin, menn á einu máli að þar of mikill átróðningur á landinu sem heldur uppblæstrinum við framar öllu öðru og hindrar að nýr gróður nái að vaksa á örfoka landi. Þess vegna virðist ekki ólíklega til getið að það sé fyrst og fremst örtröðinni að kenna
hversu landsveitin hefur skemmst og blásið upp síðustu 2 aldirnar. Þáttur eldgosana við eyðingu gróðurs sé jafnvel enn minni heldur en hinna 2 harðæriskaflana. Af því sem hér hefur verið sagt eldgos og afleiðingar þeirra í sambandi við eyðingu lands virðist mega ætla að þáttur þeirra í landsskemmdum sé all takmarkaður og jafnan nokkuð staðbundinn. Mikið öskufall getur átt óbeina þátt í því að auka uppblástrar hættuna en að öðru leyti eru áhrif þess á gróður yfirleitt smávægileg. Þegar skepnufellir hefur orðið samfæra eldgosum kann jafnvel svo hafa farið að öskufallið hafi ekki orðið gróðrinum til tjóns heldur til bóta því að fellirinn hefur veitt honum stundargrið áður en fé fjölgaði að nýju. Þegar litið samtímis á hinar 3 orsakir sem valdið geta eyðingu gróðurlendisins ljóst að þær hafa allar átt nokkuð þátt í hversu högum okkar komið. Þáttur eldgosana minnstur og venjulega eru áhrif þeirra mjög staðbundin og myndi hverfa af sjálfu sér ef hinir þættirnir tæki ekki strax við og yki þau. Þáttur veðráttunar yfirleitt óbeinn og eyðing sú sem óhagstæð veðrátta getur valdið sprettur fram af því að gróður hafi í upphafi skemmst af öðrum völdum en veðráttunar. En á meðan veðrátta fyrri alda enn órannsakað mál verður ekki neitt það sagt. Þáttur rányrkjunar án efa þyngstur á metunum. Rányrkja, ofbeitin, örtröðin sennilega orsök flestra og mestra landskemmda. Niðurlag. Okkur það hið mesta happ að rekja má flestar orsakir landskemmda, gróðureyðingar og uppblástar til rányrkjunar. Því af þeim 3 þáttum sem geta verið orsök gróðureyðingar þá þetta eini þátturinn sem í okkar valdi til að breyta. Hvílík ógjafa hefði það verið ef veðurfarinu einu væri að kenna. Það væri þó til einskis að treysta á og byggja landið. Þá væri hið eina rétta að leggja árar í bát og hætta öllu búskaparamstri. Búskaparlag allt hér á landi byggist fyrst og fremst á ævagamalli venju fremur en nútíma þekkingu. Það mjög eðlilegt. Þjóðin hefur komist af á þennan hátt fyrir nægjusemi og þrautseigju. Það sér hver heilvita maður að okkur ómögulegt að halda mikið lengur áfram á þeirri braut. Í fyrsta lagi það ekki hægt sökum þess að stærð og gæði gróðurlendisins þolir ekki að minnka frá því sem orðið Í öðru lagi af því að það ekki lengur hægt að reka búfjárrækt svo að nokkur hagur sé að til langframa ef búféð líður tilfinnanlegan fóðurskort á einhverjum tímum árs. Hringurinn Draupnir þótti hinn mesta gersemi af því hann gat af sér aðra hringa jafn höfga 9. hverja nótt. Á árunum 1922 til 1932 fór að meðaltali 1 býli í eyði 9. hverja nótt. Á bil sama tíma hurfu 1600 manns frá landbúnaðarstörfum til annarra verka en þjóðinni fjölgaði 16.000 manns. Til þess að liggja auðvitað ýmsar orsakir. Aðal ástæðan þó sú að menn hafi ekki haft jafn mikinn arð af vinnu sinni fyrir búskap og við aðra atvinnu. Arðurinn af búskap fer auðvitað eftir landgæðum og búskaparlagi. Nú hefur verið sýnt fram á það hér á undan að þessu hvoru tveggja áfátt í ýmsu og rökrétt afleiðing sú að brottflutningur fólks úr sveit að miklu leyti af þessum rótum runnin. Nú eru 2 myndtextar af varnargarðinum Rangláti. Ranglátur. Þetta hinn fyrsti sandvarnargarður sem vita með vissu að hlaðinn hafi verið hér á landi til þess að forða landi frá eyðingu af völdum sandfoks. Björn prófastur Halldórsson lét hlaða garðinn með því að leggja kvaðir á sóknarbörn sín. Af því dregur garðurinn nafn sitt. Ranglátur. Garðurinn var mikið mannvirki. Hann var 600 metrar að lengd, rúmur metri á breidd og 1,4 metri á hæð, hlaðinn úr torfi og grjóti. Þótt garðurinn sé nú löngu fallinn, hefur hann varið túnið í Sauðlauksdal í nærri 2 aldir. Jörðin myndi vera komin í eyði ef garðurinn hefði ekki verið hlaðinn. Ræktun síðari ára og margskonar framkvæmdir í búnaði, svo sem áveitur, girðingar, bætt áburðar, hirðing og margt fleira, hefur orðið til þess
að bæta kjör manna sem í sveit búa og er þarlofsvert. En sá er galli á þessu að engin þessara framkvæmda hafa miðað að því að auka hinn náttúrulega gróður landsins utan túns og engja. Hins vegar hefur aukin ræktun gert mönnum kleift að fjölga búfé, en fjölgun búfjár hefur víða verið nauðsynleg til þess að menn geti risið undan þeim kostnaði sem var samfara nauðsynlegum húsabótum og aukinni ræktun. Fjölgun búfjárins hefur, þrátt fyrir bætta meðferð og hirðingu, mjög aukið örtröð á óræktuðu landi. Þetta eru svo miklir gallar að ljóminn að búnaða framförum síðari ára mun hverfa að mestu eða öllu leyti þegar málið verður brotið til mergjar. Úr þessum göllum verður að bæta því það hlýtur að vera auðskilið að ekki dugir að halda lengra á rányrkjubrautinni en komið er. Í því sambandi er skylt og sjálfsagt að minna á að margt af þeim nýbílum sem stofnað hefur verið til undanfarið á alls ekki rétt á sér meðan ræktun land er ekki aukin mjög. Þótt hægt sé með góðu móti að fjölga bílum ofurlítiða í einstökum sveitum er annars staðar mjög hæpið og víða alrangt að gera slíkt. Fleiri bíli í sveit er sama og aukin áhöfn og meðan gróðurræktunin eykst ekki hraðar en hún gerir nú er stofnun nýbíla oft sama og aukin örtröð. Nýbílastofnun á þeim grundvelli hefnir sín grimmilega áður langt líður. Eina starfsemin sem rekin hefur verið hér á landi og miðar að því að græða upp eitt lönd og hlynna að hinum náttúrulega gróðri landsins er skógrækt og sandgræðsla. Framkvæmdir á þessum sviðum hefjast síðustu aldamót. Framan af og reyndar fyrstu 2 tugi aldarinnar eru framkvæmdir hægfara. Þess vegna er árangur starfsemi þessarar ekki komin svo greinilega í ljós að allur almenningur viti af honum. Almenningur veit því ekki hve mikinn árangur skógrækt og sandgræðsla hefur borið. Sandgræðslan hefur girt og friðað 35.000 hektara lands sem að mestu var gróðursnutt að skemmast eða að blása upp. Uppblásturinn sem hefur verið heftur á sumum sandgræðslu svæðana var víða svo mikill að hann ógnaði mörgum jörðum og byggðarlögum með algerri eyðingu. Nytjar þær sem áunnið hefur verið með sandgræðslustarfinu er lítt mögulegt að meta til fjár. Það sem vinnst og hefur unnist er að 35.000 hektarar ógróins eða lítt gróins lands er að klæðast gróðri að nýju. En þetta land er það bil jafnt að flatamáli og öll tún landsins sem talin eru í búnaðarskýrslum árið 1939. Fjölda jarða hefur verið forðað frá stórskemmdum og mörgum frá eyðingu og innan sandgræðslugirðinganna má nú heyja ágætis fóður svo 1000 hestburða nemur. Girðingarnar sem umlykja þessi lönd eru 310 kílómetrar að lengd og hefur uppsetning og viðhald þeirra verið aðal kostnaðurinn við þá miklu landvinninga sem þegar eru fengnir og fást á næstu áratugum. En 310 kílómetra langar girðingar eru ekki meir en þær sem setta voru upp á einu ári til þess að hefta útbreiðslu mæðuveikinnar. Skógræktarríkisins hefur ekki náð að girða meir en 20.000 hektara lands. Af því landi er ekki nema tæplega 3.000 hektarar vaxnir skógi og kerri. Hitt eru aðalega eyðilönd sem hafa verið tekin með skóglendinu, þar sem vel hefur hagað til eins og í Þjórsárdal, en þar voru 13.000 hektarar lands ógrónir að mestu. Stendur því líkt á þau og lönd sandgræðslunnar. En með skógræktarstarfinu hefur verið sýnt fram á að víða land allt er auðvelt að fá úr sér gengið birkikjar til þess að mynda sæmilega birkiskóga á 3 til 4 áratugum. Þannig hafa stór svæði á Hallormsstað og Vöglum breyst í ágætt skóglendi þar sem birkinýgræðingur þýtur hvarvetna upp. Friðunar nýtur í nándi þessa skóga. Og á síðustu árum hafa menn veitt því eftirtekt að víða land lifa birkirætur í jörðu sem geta vaxið upp og mynda nýja skóga ef friðunar nýtur. Af starfsemi skógræktarinnar er ljóst að hér getur vaxið og dafnað langt þroska meiri gróður en nokkurt mannsbarn hefði rennt grun í síðustu aldamót. Það er alveg víst
að starfsemi skógræktarinnar og sandgraslunar mun síðar verða talin langmerkilegasti þátturinn í þeirri ræktun sem hér hefur verið framkvæmd síðustu áratugi. Enda hefur þessi starfsemi þegar sýnt og mun sanna mönnum enn betur síðar hvert þátt beitin og rányrkjan á í eyðingu landsins. Hún mun gefa okkur það sem mestu vert í þessu sambandi, trúna á að takast megi að græða landið upp að nýju á auðveldan og ódýran hátt. Þess vegna getum við hafist handa að klæða landið og nóg verkefni sem blasir við. Undir 200 metra hæð eru 10.000 ferkílómetrar lands sem nú ber annað hvort engan eða strjálan og lítinn gróður. Þetta land á allt að klæðast gróðri í einhverri mynd á næstu öldum, án þess að það, sem nú gróið, minnki frá því sem Gróðurinn og verður alltaf aðal verðmæti þeirra sem landið byggja og gildi hans rýrna ekki þó tímar líði. Til þess að stórfelld ræktun geti verið rekin við nokkurri fyrirhyggju verður að hefja margþættar rannsóknir til þess að ljóst verði hvernig henni verði best hagað. Rannsóknum yrði að haga eitthvað á þessa leið. Annars vegar væri rannsóknir á veðurfari fyrir alda með frjórannsóknum í mómýrum, samfara athugunum á sögulegum gögnum sem kynnu að geta gefið upplýsingar allt varðaði búfjáreign og afrakstur búskapar á liðnum öldum, ásamt því að reynt væri að komast að á hvaða tímum ýmis gróðurlendi hafa eyðst og hvenar ýmsar jarðir og byggðarlög hafi lagst í eyði. Hins vegar yrði að mæla allt gróðurlendi landsins allnákvæmlega, flokka það eftir gróðurfari, rannsaka vöxt gróðursins á mismunandi stöðum, komast fyrir hversu mikla beit hvert gróðurlendi þolir, án þess að nokkur hætta sig á að það gangi úr sér. Að því loknu þarf að meta á hvern hátt landið var best nytjað, hvaða búpening væri heppilegast að hafa á hverjum stað og hvaða gróður væri hagkvæmast að rækta. Svona rannsóknir yrðu líklega enn fjölbreyttari í framkvæmd heldur en hér var lýst. En án rannsókna verður þetta starf varla unnið að nokkru viti. Ætla má að þessar rannsóknir yrðu til þess að gjörbreyta búskaparlagi og búnaðarháttum, en í slíkt má ekki horfa, þótt að kosti nokkra fyrirhöfn, ef það miðar að því að gera landið byggilegra fyrir þá sem það erfa.